Wafé, alors, avec quoi tu ressors de l'expérience Fortified اليوم? Il n'est pas aussi difficile que ça de se faire du temps pour soi-même. C'est pas aussi compliqué que ça. Tu as besoin un peu des autres باش تتشجع شوي. وحدك ساعات تنقصك الموتيفاسيون، تنقصك لي زيدي، كلمه هكا تشجعك، ساعات الكلمه من عند زهيره وفي زيد هكا بربي يمشي للحمام. C'est des conseils aussi simples, c'est des fois des astuces, tu as l'impression d'avoir besoin d'un grand truc pour avancer. ساعات une petite astuce de l'expérience de quelqu'un تعملها ولا تقول والله ça marche. Il faut تنقص شويه les ambitions نتاعك وتمشي واحده واحده معناه. Non, c'était très bien pour moi. J'espérais avoir du temps pour moi. حطيت un objectif اللي تموتيفيك حتى المسؤوليه، عرفتك اللي دخلت في بروغرام مع البنات، يا كوميم une responsabilité عليك، يلا you have to achieve كما يقولوا. شنو هي اكثر حاجه عجبتك في البروغرام؟ La solidarité ما بين البنات. j'aime beaucoup ça. انا قلت لكم الاول sorority البنات سي ساكري pour moi. ودي توا عندك بنات اخرين اكثر، السيركل اقوى. c'est ce que j'ai apprécié le plus franchement. Que tu te sens à l'aise تقول اللي تحب، t'es pas jugé, tu n'es pas مش مسألة t'es pas jugé, plus t'es en confiance dans le sens où tu peux parler tout, t'as quelqu'un qui va, même s'il n'a pas la réponse immédiate à ton besoin, il va chercher, il va revenir vers toi, il va te faire sentir bien. تستحقها مهما تكون هكا قوي ولا واحد هكا قاعده دو طون ان طون مع اون كوبين، كلمتين حلوه، l'adrénaline, tout ce que tu veux, les hormones نتاع le bien-être، حتى ربع ساعه يزي. Alors, en tant que projet média à impact social, ou انت تخدم على les projets, les levées de fonds, etc., qu'est-ce qu'on pourrait améliorer في Fortified كان جات فما saison 2? C'est pas changer, mais plutôt améliorer le cycle. Je pense que le cycle il est يطول شوي. Un mois ou un mois et demi, c'est très très court. على خاطر لو طون حتى كي تحس ساعات تعرف لي دو بروميير سيمين لو طون انت tu te mets dans le bain, tu te motives باش تبدا فريمون الاكشن اللي تفاهمت معاها معناها ولا البلان اللي حطيته لروحك. ça peut être معناها challenging باش تكون بسرعه. وسورتو لي bon la plupart je sais pas pour les codes candidates mais j'imagine c'est la même chose. On est super débordé, des fois on va prendre des challenges qui ont contrepoids contre روحنا contresens من عادتنا ومن طبيعتنا, donc ça demande du temps باش تدخل فيه. donc plus de temps باش احنا اوكي we keep going وتشوف حتى ريزولتا كيما انا توا انا ريزولتا ما يتراش برشا, ما عملت كم حاجه زوز كيلو تاعهم ما مش ظاهرين. دونك كان يزيد شهر كي تراني مطيحه 4 كيلو تشوف الديفيرونس. فوالا. Alors Wafé, étant donné que tu es dans le domaine d'une manière indirecte, est-ce que tu conseillerais à d'autres femmes de participer à ce genre de programme et pour quelles raisons, qui n'ont pas ton profil? Tu as des femmes de profils différents. Éventuellement, quel profil Trolombala ou Fortified ou Alej selon toi ce serait intéressant pour elles? والله si je dois expliquer ou نشجع d'autres femmes à rejoindre Fortify juste pour avoir du conseil, juste pour avoir ce moment نتاع تحكي. واهم حاجه توسع السيركل نتاع لاميتي. انا توا جي امبرسيون راويه شكوني من قبل مي زهيره ما نعرفهاش مثال قبل, دونك جو سوي في نوفيل كوبين الجروب تخرج معاه مثال انا او دولا دو فورتيفاي خاطر بون البروجي سيكل هذا في مي انا مثال ما نخرجش برشا ما نتحركش برشا. بون tu vas trouver حتى فك السيركل في الكوهورت هيكيه با فورسيمون زهيره ولا راويه مي اون اوت كانديدات ان تروك tu vas trouver des affinités et c'est assez intéressant انك توسع على الريزو نتاعك ناس qui sont pas forcément في سيكتورك. c'est là où tu t'enrichis encore plus, فهمت. donc je pense que je vous conseille vraiment des projets كيما هكا. c'est pas très demanding, ماهوش très lourd, ماهوش très معناها c'est pas une incubation. donc ça reste léger, ça reste agréable, ماهوش contraignant وما je pense que ما عندك ما تخسر معناها au fond. مش باش تخسر حدا شيء. وفي وين ترى روحك dans un an؟ في تونس. Dans un an, je me vois en train de finaliser le projet اللي تخلى عليه توا انا نتاع الاسباس نتاعي et ناقصه 4 كيلو راجعه ل 38 وعندي وقت روحي نخرج او موان اون فوا نمشي الحمام اون فوا باغ موا. زهيره ما يسالش ما عادش طابعه في باغ سيمين انا توا مي اون فوا باغ موا. وبالحق معناها اون سورتي وانا جو في كيك شوز كي مبلي روحي انا نتفرهد اون فوا باغ موا. سي جاريف ا فير سا سي توب.